Ya. Va. Está el jarocho. Es que ese está muy chiquito. Ya se perdió en la cámara. Ya lo perdí, está muy alto, güey. Fuerte el aire, güey, no me deja volarlo bien. Me voy a venir, Bájalo. Viene. No me deja volar el aire, güey. Bájalo, ni lo veo yo en la cámara.